esonele kwelicala lendlela okhule ngayo ifamily okhulele kuyo. Yes. Cela ke usize kwifamily yakho onayo ngoku. Uyabo? Usichazele uba mhlambi ime kanjani. Unabo abantwana na unayo inkosikazi mangaphi amakhosikazi akho. Yebo? Dlamini yabulela kakhulu kule ndawo. Libhongo lomntana oyindodana lonke. Loba xa ebuye entabeni anganganosapho. I'm one of the people ke ababefungile benza izifungo ebomini babo izibhabhathiso lento kuthiwa resolution, but ke kazama ingengezonyaka life resolution. One, ndandithe ebomini bam soze ndikuphatha utywala. Number 2, soze nditshaye. Number 3, soze ndife ndingenamfazi nabantwana, which is my own family. Yes. And kule ndawo ndibekuyo Thixo Dlamini, uThixo usemazulwini ulingqina lapho. I have achieved ezo zinto. Ngokwe-age yobomi bam Dlamini, andisaqondi loba ikhona ididi le-whisky elingandilinga. Andiqondi kula masimo aseBloemfontein ikhona ididi le-tobacco naseZimbabwe elingalinywa elingaze limtsala umntu. Sekude kwafika nento okwazi ivapor ngoku. Nazo azindi-impresse ngazo. So le nto ndiva ndithethe ndithi I have achieved into soze ndiziphathe ezo zibini. Number 2, 3, ndiphile ubomi obunzima ndingena kwinkonzo yamasabatha very selective. Inkonzo yamasabatha yinkonzo apha ethi zonke izinto zilungile kodwa zikulungele. Phakathi kwezinto ke sabatha ezingavunywanga yile nto yomshumayelo ngenalusapho. Ndaphila kubomi okuthi ekugqibeleni funeka ndimfune umfazi ndimfumane. Uyabona ke Dlamini uzayihleka uqikileke le ndawo ngoba xa kusithi uThixo uphendula ngelakhe ixesha. Ndithomene nomfundisi Khothele ukhwalo, inkosikazi yami yona ithomene nonkosikazi wakhe uBeauty. Mama uKhothele bazana kakhulu from Cape Town, ibane history yabo. Kuze kuthi ke ngoku ndiseGauteng ndiyosebenzela ilobola kuba ndisithi ndifuna ulobola ndithathe umfazi ndizokushumayela ndingaxa ndihlepha ulpethini kuthiwe ngubani umshumayela kuthi uhamba bathi Mama Thixo yaphela ikwaya. Ndemka apha mfondini ndandikhatshwa andinangayichaphazeli loo nto mfondini, ndandikhatshwa intangam into kaRi unikelo umbhebhero omkhulu mfondini ephayana yandinika umphako we-50 rand. Ndingenawo ne-50 rand ndibizwa ngala mawela kaqhamatha eGauteng esithi Dlamini nale Dlamini ihlelele ebhayisi apha sawubona apha into sizayitya nesayibona. Sashiywa ibhasi apha eGreenacre sabeqaphele esayifumana betinarha. Xa ndizawukhwela ebhasini uthi umfo wanikelo ufone Dlamini uyawutya ntoni kule ndlela. Ndithi mna ke mntangam ndiphethanga nix bhetele sport bag sodwa nokholo lam ndiyaye iGauteng ke liflash kum ndilazela eTV andizange ndalibona wathi umfo wanikelo ufona namali nam thatha le 50 rand. Ndangena phaa kwivenkile begaraji betinarha ndayikholelwa ibhasi ndathenga into ezibini, i-lunch bar and namanzi elitshi. Ayiculture yam mezo zinto ngoku ngenxa into yoba zindikhumbuza uhambo lwam lakwa elalingathi luhambo luka-Abraham kusithiwa nguThixo iyapho ndizawuthi yakhona shizwe uye. Buhlungu fonini ndizehla inyembezi ndikholiswa le ndoda kanikela. Ndingazazi into yoba ndawuthini na itshintshi yala 50 rand ndalowuda utilili wam i-airtime ukuze ndifowunele naba bantu ndihambe eGauteng. Ndihleli ke uyi-3 and a half eGauteng. Ndasiva isipaji sami na-akhawunti yami into yoba noko ndingavunywa xa ndinoba semsini enkundleni. Kwasweleka usibani kaKhothele, which is ubrother kamama uKhothele uBeauty. Phaa komkhulu eMngqeshe kulaa mhlaba waseQonce neDike. Umama uKhothele ngumntana komkhulu kanye phaa kwaNonesi. Utata ke inkosana ya uSilatsha uGobiswazi. Kwacapseka into yoba ke kwi-arrangements zomngcwabo ndiyavela. Ndivela ngeli cala loba ndizokwenza itribute ndibonge xa ubekwa ithambo lenkosana. Ndaya ndathi ke kuba ndingumntu ohloniphayo ndikholwa endaweni uba ndibe-early noba ndibe-late. Ndadicide uya ngeSabatha emva kwedinala ndilale ngecawa ukuze uba ndithi xa uqala umngcwabo ndibe lapha around. Kanti ke thamsanqa uThixo unento ayiphekayo Dlamini.
njengoba ndisiza nje ndifika apha ndifike kuThixo kuzawuqala inkonzo emakhaya bese befike la befundisi kuzawungcwaba umfundisi uNono umfundisi wesithili umfundisi uSongweki kwabamsela into ke mandikhawuleze lento namkele ngayo apha ityiwayo ndiyitye ngoba kuzawubekwa endlini kutsho ke lamaxhego okuhlala namaphakathi lapha komkhulu hayi ndaqoba nam zawuthi gatya ibhatyi xa kuphakanywa uzawubekwa endlini ndikrwecwe ngumfundisi uSongweki nomfundisi uNono bathi Dlamini apha komkhulu nguwe kumntana omthonyama esimbonayo sifuna indoda ezawukwazi ukuthetha ilanguage evuka ngabantu bakomkhulu sicela into yoba kushumayele wena wedwa wenze le nkonzo yamakhaya which is iRoadblock ngwalapha eBhayi iRoadblock afternoon ngeSabatha iGinsberg izilapha neDimbaza kwathiwa kunikwa amathuba befundisi ndathi ayibefundisi asishumayeli ngokwenkolo yethu eSabatha kukwabefundisi kodwa xa ndithunywa nina ndizukwana ndizawuyenza lo Folini Dlamini kanti uThixo namhlanje ubhalele kwami ubhalela kwami ngeDlamini ndiphendula lo mbuzo wakho othi ndingaba ndinalo lusapho inkosikazi le uMamsokweni elawo uDibasho uSandlalaci elawo lendaba uLobisi ize yona ngomama uKhothela bayakera pha babhaka irostile zokusopolisa abantu kwakuphunya kule Roadblock uthi batsalwa bona lifutha lengoma uyintombi yaseWisile yena yemanyane eWisile uyanxibe eWisile so akukho nto imdibanisa namaSabatha qha kuthe xa kusithiwa mawuphakamele umshumayeli uzawushumayela wafaka ingoma seWisile yabaqhakumisa bephe emlilweni uba hey make sibeke indlela lithi ke lakhe uyazithethela naqela lithe lakhe ndayibreak ndayifunda ivesi na break ice beve into ba no baqhelele beve abashumayeli lenye into qedela mhla nganginto ba wathi xa uvala umthandazo ngamntu uThixo wayibhalele kwami unkosi uGobiswazi utata uSilatsha utata zalana mfundisi uKhothela wathi xa kuza kwenziwa izaziso uphakama utata ekhaya waxhuma uqala wathi ayindimo ozawuchaza izaziso ukhona umuntu ozawuthi ochaza izaziso zelikhaya kha ndifuna into bamaSabatha phambi koba umzimbonyana ngomso ujike ungene ngenyawo apha nibeke isitulo apha ndamkele uYesu ngoba kudala kushunyelwa phezu kwami indlela emazile lenkosana yamaviko ndiyazinikela kuYesu watsho la tata ngalami apha phandle exabeni baba bafazi bephambene bethwele izandla enhloko besithi sifuna ubona lo mfundisi ushumayela ngaphakathi ithi ke inkosikazi bayolala benomdla umbona lo mntu yavakala lento ebudeni bobusuku njengoba silele nje pha kwi-cottages zakomkhulu mosibemnqeshe kukho la yonke la setup yasenkandla kangaba ngokusenziwa inkandla kwakotshwa la architect yakhe emnqeshe yakukho so sasilele pha ke nabefundisi kweza kwabaronda abaphemela kuthiwa yavakala ukuba hey no abantu babethwe phondweni kulo mfundisi besenza inkonzo emakhaya kwanyanzeleka into yoba omfundisi uSongweki noNono baphinde bandicele into yoba mandisenzamkele umzimba kulapho ke inkosikazi ithi yasarenda khona yathi hayi uba lo mfo wasingile nayibona mna kodwa uYesu omphethe ndiyazinikela kuye mna kwalicala ndababona abafazi ababaphaka into yoba noma ngumfazi kabani waSongweki lo waKhothela lo wabantu ngokabani lo mfazi ngamaziyo phakathi kwabafazi bamaSabatha bathi oqamata noKhothela hayi manditsho yo-beauty lento mntu kwathi kuthiwa bazane kaMadondo umngcwabo engathi awuphumi Dlamini ndifuna ukuncokola nabantombazana bantu baba oKhothela noqamata besithi mfundikazi baba ushumayela kakhulu apha mandabe zimadoda noko mandiyifumane lento xa nisithi ayingomfazi wam noko ikhona into mani lo mntana ndakumbona there's fire in my bones khona into evuthayo amagwinya abhaka inhliziyo ke ndine-remarks zam ke indoda xa ibethwe luthando kakhulu indumo zothando zibanekele ezithi bendiqondisa ndiqondana sendiqondela ndiqaphela ndaqwalasela phantsi yandiphoncuka indakobuzi sajongana inhliziyo yabhaka amagwinya mfundini ndabethwe ephondweni iphupha lam lokuqala ibe nguye ezifundweni ndizilazile ngoba ingqondo igcweleyo
kwakunjalo mfundi nami Ngcwabane andazi nezigeli bazazithini umngcwabeni kaNkosana uSilatsha anakuxelela intshumayelo kaNono uba yesithina ngoba naninga mabuye ezindlu kuzophakwa nizobona le ntombazana ndemngake ningakalifa chance ukuthetha naye nofumana inamba zakhe ndabe ndagoduka luckily enough ke Dlamini kwiveke ezayo njengoba ndiselivini nje ndizawubuyela eGauteng ngecawa kwakho umngcwabo pha kumelali xa kundisithi phala kulo mngcwabo waselali tyhini thi nakho nansi laa ntombazana bendiyibona emngqeshe komkhulu ndaphakama izithethe ezikhulu apha emngcwabe ndaya kuyo kwelaa cala omama ndasebenza apha emagxeni kuyo sisi ndicela undinike inamba zakho ungangxoli umngcwabo uyaqhuba faka inamba yakho apha yonke enye into uzayiva kule fowuni ndizayithetha wafaka nayibhaza yakhala ndabuyela uhlala phantsi laa mngcwabo ndandikuwo Dlamini zange ndeva nesitheli andinantshumayelo ibekiwe ndadibana nolu hlobo nalaa nkosikazi wethu uDlamini ndidibana naye evangelini savumana ngolo hlobo Dlamini andifuna uxoka same months ndakwafuneka ndifowunele eGauteng ndithi mawuhlehlise ilivi yam uyabo same months Dlamini ndathi ndizawubuyela eGauteng ndabuyele lo resign ngoba sasisigqibile into yoba loo ndiconvince into yoba ingoduso yam ngumfazi wako kweni inyama zam lithambo lamathambo yonke enye into eyenzekayo Dlamini yenzeka ngoba wathi yena xa ethetha uthi ndakuvala into ithetha ndiye ndibuyele ebhanki nalacawa ndibuyele ebhanki ndiyaphangela ebhanki ndabe nzima ndibuyele eGauteng wathi ndilinde ndicela undilinde le veki ndizawubuya kule weekend izayo wathi efika la weekend Dlamini ndamxela sisi phambi koba kwenzeke wonke ubutya ididi masiqale kule ndawo ndineringa apha endibawele into ithathwe ngumntu oncwase ukufela ecankwami ukuba ke sisawuzoyithatha le ringo nenze indoda emadodeni ube ngumfazi wakho wethu ndibuyisele ebhanki ndihlukena nanento yohambe ndiphuma ndingena ndidlala ubhuca ndikhangela undofana umntu onamcimamele yandivuma laa ntombi ngolosihlanu iweather phandle yayigqizilisha Dlamini laa mvula inganetheli into yoba makube baleka amanzi kodwa iyamanzisa kusibekele isithi cocococco yafika fonini yilungiselele ndipheke umleqo cela isikhulukazi sikamama wayesithanda kakhulu foni pheke umleqo aba nodongo lasisi phamkwenzeka into ndifuna into yoba nokwenza le ndiyaba ndenze mfazini wam ndidikiwe kuhambe ndisenza ubutyatini ndabe ndihlangana nelalawo lathi ke isivumelwano sethu ndicela into yoba ke ngocawa ndibuyele ebhanki ndize amoyintwe nabazali bam uyawuthi wena ngolwesibini unyuke ebhanki uyowuplinta umama ukwenzela into yoba ukuba uvumile umama andikwala kodwa nambhuti ukhangeleke ungathi yile rhalini thunga zabe indonga ziwelele Dlamini wefone 7 kaNovemba kawunini mntawo wena lawo 2016 yangena intaka endlini navala icango una namhlanje Dlamini asikabuye umva kaba neposter zami zithi uxabana ukusaxabana kodwa ukwehlukana soze ya ke ngoku apha kwecala labantwana ninenjani sibahle Dlamini sibahle kakhulu sisikelelekile sinabantwana abahlanu sisintu ke sisithi sinabantwana abahlanu usikelelekile sisikelelekile sinamadodana amabini sibe nentombi ezintathu